Bantwana basekhaya, mandizibulisele kuni kwinyanga amaXhosa athi yinyanga yenkanga xa iye yadubula kwaye kubakho neza ntyatyambo zibatyheli yellow daisies sezigcwele ngoku, yabona neenyosi ziqalile uhlala kuzo. Ngale mini yenzolo mntasekhaya ndithi mandivele ndithi kuwe, uba ungomnye waba bantu bathi xa becelwa isonka ngumntu, uthi xa umnika umbone esirhwaphiliza esitya, umbone uba lo mntu akhangatye iintsuku, uve nawe ngokumnika esasonga unyembezana ngoba uva intlungu yalaa mntu uba uyabonakala ukuba unexesha engatyi. Ukuba ungomnye waba bantu bathi xa usana lukhala lubhomboloza unina exakene nalo, uqhume ungabizwanga uyowuzama nawe ukulithomalalisa, lixesha lakho lifikile lokuba esi sibane usithweleyo sikhanye ngakumbi kwaye wongezeleke, wambulelwe okuhle ukwenzele ukwazi ukunweniswa kweli xesha lokuphila, kwixesha lokudaliweyo kusenzeka. Mntana sekhaya, isiXhosa sithi ububele buzala obunye, ububele bukha obunye, kwaye ububele bufuna obunye. Lifikile ixesha lemfesana nakuwe mntana sekhaya, ngoba uyiphilile iminyaka usipha abantu imfesana ungajonganga mbuyekezo. Ifikile ixesha nawe obubele ubugaleleyo ezimpilweni zabantu nawe bugaleleke kuwe. Sikwixesha lokusikwa imfesana nakumdali, uThixo wokhokho bethu, amanyange wethu. Ufike ixesha nditsho neuniverse mntana sekhaya ithi hayibo, naye makakhe abuve ububele bunjani na esesenyameni. Lifikile ixesha mntana sekhaya lakho nawe khe utatamiswe, khe nawe uve uba kunjani na ukufikelwa bubele ungabulindelanga. Ndithe kuwe, sithi isiXhosa ububele buzala obunye. Besiphila kwixesha uthi nobunobubele uphele ingathi uyebuya umva ngoba uphila amarhamncwa akhohlakeleyo anezinto ongenazo, othi xa ubajongile uthi yazi uba ndinganezi zinto angekhe ndithi ndibona umntana or umntu elambile ndimtshize ngamanzi emoto wam ndimdlule ndingakhange ndimlahlele noko isonka sokubana avale laa ndawo isisu sithi xa sesilambile usive sitswina sigquma xa ugqibotya. Mntana sekhaya, ndizothi kuwe ngale mini, lifikile ixesha lobubele, lifikile ixesha lobuntu. Laa nto sasisithi umntu ngumntu ngabantu, lifikile imbuyekezo ifikile. Sikwixesha lemfesana mntasekhaya, andifuni ukuthetha kakhulu ngoba yimini yenzolo le, ngoba yimini yokubana siphume phaphandle sikhe sihlale simamele nelilanga litshoyo phaphandle, sinyathele emhlabeni obunethiwe iintsuku omanzi, sizokwazi nathi sizive siphila. Ngoba kaloku mntana sekhaya sikwixesha lokubana sizikhusele mbombozane zomhlabathi ngazo zonke ii-elements zokuphila. Mandikushiye wena mntana sekhaya ngale mini ndithi wonke umntu ozelwe ngale nyanga, nawe wena ndikumenshinileyo ndathi loo nhliziyo yakho uye wayikhanyisa, eso sibane sakho ubusikhanyisa ezindaweni siza kongezeleka.
sengezelekile ngoba nditshilo ngokuphindaphinde ndathi kwenzekile. Have a lovely Sunday, family. Nenyanga entsha siyamkele. Peace out, family. Love and light. Everything has worked out for you.